Nyebar tu kena sikok tu nak nyebar. Kalau sudah lama, wah, kena galau dia. Nah, bahaya orang kalau dia ni rancak. Biasa dia dak sakit, dak sakit. Kagetnyo. Strawberry. Mama, mama. Strawberry. Ini satu, satu, dua, tiga, dua. Mak, eh. Nyangkut. Urat tadi pas sudah angkat, bunyi. Bunyi kan? Strawberry. Pas di, tak lepas. Nyangkut itu, nah. Iya. Urat tu ado yang nyangkut, eh, di sini. Jadi, di saat kito congkel, ditarik, tek. Nah, sudah tek bunyi tu, itulah sudah lepas, ya. Sudah bener urat tu. Iya. Dolip tu buang pening. Dolip. Palak pening menyut. Palak pening menyut. Angin, maksudnya angin. Iya. Sulap, eh. Tunggu diangkat lemak, lemak kan? Nah, tadi dak acak ngangkat, susah. Ini, rasa tu, ini nih, rasa. Sekarang rasa sakit angkat lemak. Nak bilang, aduh, nak ngelak tangan. Biar minyak obat juga. Aku minyak minjem, ya. Nah, agak lemak, angkat, angkat pucuk, Kak. Pacak dak kamu muang pening? Kalau pening.